Morning ndine Jack. Nkhani ya lero ikutitengera ku Australia. Ku Australia tapitako kangapo ndithu kontinenti yomwenso ili dziko payoka. Ndi malo akulu kwambiri pali malo ambiri oti ongokhala malo opanda okhalapo. Ukhala kaya ndi nkhalango, kukhala land basi yambirimbiri nanga si kontinenti ikulu eti. Koma uko ndi ku Australia. Nkhani yake mukhoza kukwira chakumwa ngati chakudya chilipo tenticheze. Bambo uyu dzina lake ndi Klaus Andreas. Klaus Andreas anali ochokera ku Germany. Anabadwira ku Germany, anakulira ku Germany, anakwatira mkazi wake ku Germany ko, anaberekerana mwana. Kenako anapanga chisankho chiganizo choti asamuke achoke ku Germany apite ku Australia. Anapita kukakhazikika ku Australia. Kumeneko anakhazikika zonse zimayenda bwinobwino banja mwawo amagwira ntchito amatani. Kenako anapezeka kuti mkazi wake wa Klaus anayamba kudwala. Anadwala cancer kwa nthawi yaitali mpaka anamwalira mu 2005. Atamwalira mkazi wake anampangitsa cremate. Kuwotcha maliro apaja panga cremate kwa anthu amene amapanga cremate amayika phulusa mu ngati amati urn. Akayika mu urn muja amawapatsa anu akewo amaliro kaenda achibale kaenda amuna ake kaenda akazi ake ndi anampasa Klaus. Ena amatenga phulusa lija amakalimwaza pamene munthu uyu mwini wace anakonda kapena malo amene amakonda, koma ena amasunga kai mpaka nadzakhale ready kuti akataye. Ndi Klaus amasunga phulusa la mkazi wake kuchipinda kwake. Ernija ngati chochita opanga chowumba ndi doti momwe amasungamo. Ndi imene inayi 2005. Mene mati 2006 anaona kuti nthawi yakwana ali ready kupanga move on, anayamba kusakasaka mkazi wina. Ndi anapita online, amapanga online dating. Pamene anapezeka kuti anayamba kuyankhulana ndi mayi wina wa ku China, dzina lake Li Ping Cao. Li Ping pa nthawi imeneyoyo anali ndi zaka 41, pamene Klaus anali ndi zaka 69. Ndi zinasonyeza kuti anamvana kwambiri Klaus ndi Li Ping mpaka Klaus ananyamuka anamulondola Li Ping ku China kukamuona. Anakumana kumeneko anaona kuti iye akondana kwambiri maka Klaus amaona kuti wapeza mkazi mtsikana eti kwa iyeyo nanga iye anali zaka 68, mkazi wake anali ndi zaka 41. Ndi anaona kuti wapeza mtsikana one kuti wamukonda wa single, analibe mwana basi zone kuti zinamsangalatsa kwambiri. Ndipo Li Ping amaoneka kuti nayenso banja lo walifuna. Ndi mosakhalitsa Klaus anamutenga Li Ping anampangira mapepala ama visa chani kumpitisa ku Australia. Sono Klaus analata gwira ntchito moyo wake, anali ndi ma savings, analuta anagula nyumba yake yabwino, anali ndi ma savings ati ku account wake kunali pafupifupi balance ya bank mwake inali 130,000 cash balance. Ndi zinazo ndisuda anali munthu onena kuti zimamuvuta yayi zinaiza bwinobwino. Ndi anambweretsa Li Ping uja. Li Ping mtsikana wa bwinobwino osangalala atocheza so bwino kwambiri. Ndi anapeza kuti Klaus amafuna kumukwatira nthawi yomwe samafuna zochedwa, koma anapita kukacheza kwa nzake. Klaus yo atapita kwa nzakeyo, nzake ati anaseka atamuuza kuti ndapeza mkazi ndikufuna kumukwatira ndanitenga ku China. Ndati nzake anamuuza kuti azimayi ngati ameneyo amakhala abodza, chilichonse chomwe akuuza ndi chabodza. Iwe ukhozomaona ngati kuti yayi mtsikana wa single, by the time uzazindikire uzapeza kuti ali ndi ma secret ambirimbiri zinsisi zoti iwe sokuzadabwaso. Anthu amakhala kuti angofuna visa, afuna kuchoka kwawo, afuna kubwera kunoko ndi amangokuyuza, unkwatira akulanda chuma. Ukamazazindikira kunena kuti kulisi utankwatira kale, nde usamali usankwatire, atanapanga advice kuti usankwatire, sukumudziwa wangokumana naye online plus ndo dziko lina continent ina. Koma ati Klaus anangoseka unota Li Ping ndo abwinobwino timagwirizana. Ndi ngakhale anatsutsa anzakeyo anachitabe manda. Ndi anampangisa Li Ping kunena kuti asaine document yonena kuti tikakwatirana tikasiyana within zaka 10 suzalandirapo dipo lina lililonse la chuma. Koma after 10 years ukhozozalandirapo chuma. Mpaka anapeza kuti anakwatirana naye ndani Li Ping. Akwatirana akukhala ku nyumba. Anthu amene amaona maneba chani kuyamba amati yayi anthu omvana zabwinobwino. Kenako anapezeka kuti Klaus anavulala nsana
ndi anavulala kwambiri mpaka na makanika kugwira ntchito kupita ku ntchito ndi anamuyika pa disability ndi maiko akunja ukakhala kuti uli ndi disability amakupatsa ma benefits amakulipira kunena kuti udzikwanitsa kukhala moyo wako eti ndi anapeza kuti Li Ping anapanga register ngati carer wake wa Klaus uja kunena kuti iye ntchito yake ndi yomulera ndani yomuthandiza kumsamala Klaus suti Klaus kuti amakanika opanga chilichonse amakwanitsa koma kuti sakanathanso magwira ntchito yomwe ankagwira chifukwa chakuvulala anavulala msanapo ndi anapangadi qualify Li Ping kukhala carer wandani wa Klaus ndi anayamba kulandira ma benefits naiso amalipiridwa ngati carer boma limamulipira ndi Klaus anazatutumuka nazo chifukwa Klaus sanamuuze kuti upange izi anangodabwa kuti process yonse akuoneka kuti akuidziwa kale ndi anadabwa kuti iye waziziwa kuti kenako siku lina anachokapo Klaus pobwerera akudabwa Li Ping akumukhazika pasi akumuuza kuti mawa kukubwera ndani kukubwera alendo iye fusa alendo ake ndani akuti mawa kukubwera mwana wanga kuchoka ku China ndikumbweretsa Klaus nkuzati mwana wako uli ndi mwana akuti ndili ndi mwana ndi wamkulu Klaus uchaso tututu kuti bwanji nthawi yonse isoma ndiuza moseti mayankhulana moseti mapanga chibwezi moseti makuitana atanangomuyankha mwana akufunsa kuti abwera liti anamuyankha kuti akubwera mawa iye uja mawa kufufuza kuyang'ana kupeza unena kuti wampangira kale china chilichonse akumuyitanisa akugwiritsa ntchito ndalama za Klaus yo komanso akugwiritsa ntchito ma documents a Klaus kumpanga mwana wake kuti atani abwere ndi Klaus anakunena kuti wapangidwa chiti wanamizidwa kunena kuti wani sanamuuze kuti ali ndi mwana sanamutchulepo china chilichonse amangona ngati wangopeza mtsikana wa single kuti bola akanakhala kuti anamuuza kumayambiriro kwa muno wakeyo ndi anakwiya kwambiri kuyambira pa nthawi imene anayamba kuyambana mpakana mwana wake ndi wa Li Ping anabwera ndi Klaus ananenetsa kuti ine mwana wake ndikumufuna pano azitani azibwerera anayamba kuyambira pa nthawi imeneyoyo anayamba kuyambana kuyamba kokana mpakana Li Ping poyankha amati ndichoka ndi kwa Klaus zinakhala ngati kuti zikuyanjana ndi zomwe mnzake anamuchita woni zichi kunena kuti azimayiwo amapanga chonchi ndi amapezeka kuti Li Ping atanayamba kumuuza Klaus kunena kuti ndikhoza kuchoka ndine ndemwe koma ngati nditachoke undipase hafu ya chuma mnyumba ndi after pamene popo maneighbors ati amangokhalira kumva kukangana nthawi zonse ndi anapezeka kuti ulendo wina Li Ping ananyamuka kubwerera ku China anamtenga mwana wake ucha kubwerera naye ku China atapita ku China mbuyo muno Klaus anakumana ndi mzimayi wina dzina lake Da anayamba naye chibwezi mzimayi wa ku Thailand fajinodi adanalokwiya kwambiri ndi Li Ping samamufunanso anaona kuti ndi wabodza anamunamiza ndi amata opanga chibwezi ndi mzimayi wa ku Thailand amaona kuti bola atengane ndi ameneyo Da anapanga naye anayamba chibwezi chonchi chake na ku Li Ping anabwerera Da atazindikira kuti Klaus analokwatira anamuza kuti umsiye kaye mkazi wako sitingapitirize ndi Klaus anavomera kuti amusiya Li Ping atabwerera komwe anapitako ku China anakayikitsa mano ati porcelain teeth mano ena kuti anali fake kaya analibe mano kaya zinakhala bwanji koma anakayikitsa mano ena ndi wafika ku nyumba anapeza kuti anangofikira kuyamba kuyang'ana mufoni mwa Klaus anapeza kuti Klaus ali ndi chibwezi anapeza ma message ndi anthu achanamba nokuyambana kwambiri maneba amamva ndayi zonse pokopoko ku nyumba kuja kenako maneba anachita notice kuti sakumuonanso ndani Li Ping anakhala kumasuzumira kumene kuja kuti Li Ping ndangathayi zonse akamatuluka amapa samoni akaonana koma panadutsa masiku ndi maneba ena anakagogoda kukafunsa kuti Li Ping alipo ndi anatsekula chiseko anali Klaus ananena kuti Li Ping anachoka auti anandisiya ananyanyala anandisiya anachoka maneba ati ananguti okay anthu ena sokufunsa kuti Li Ping bwanji ndi aliyesa amamuza kuti Li Ping anachoka anthu ena amati akayimba foni ya Li Ping samayankha foni pamenepo anthu anayamba kudabwa kuti zikukhala bwanji kunena kuti mpaka munthu sakuyankha chabwino wasiyana naye iyeyo sanasiyane ndi wina aliyese chimene sakuyankhira anthu ena mafoni ndi chani ndi mpaka nano abale ake Li Ping ku China nawso anadabwa kuti musatambira kuimba foni mutsakuyankha bwanji ndi anayimba foni ku polisi apolisi ananyamuka kupita kukatani kukafusa kunayamba kutchuka timphekesera ku neighborhood kunena kuti abambo awuko kukhangata apanga za chiwembu mkazi wawo anasowa sakutani sakuoneka ndi apolisi atapita kukafusa anaona malo ena akaoneka anali ndi maudzu
udzu ochita kulambula bwino okongola chonchi kwa panali pena pake pooneka ngati pokupsa pamaudzu pacha ndi amadabwa kuti kudapa panapsa nchani. Ndi atapita kukamufunsa anayankha apolisiwo kunena kuti Li Ping ndinayambana naye fine kuti anapeza message yuti ndimayankhulana ndi chibwezi ndi wanyanyala tinayambana kwambiri wanena kuti wanditani wandisiya wapita. Kenako yekha nkunena kuti komano kuti zisavute ndipanga press conference yonena kuti ndiyankhule pa TV anthu aliyense aone ngati Li Ping wasowa anthu amutani kuminaliko anthu amuze kuti at least atulukire aoneke kunena kuti anthu tidziwe kuti ali kuti. Ndikanapa anayitanadi apolisi amakamera ama TV chani Klaus ucha kumayankhula kufotokoza unena kuti mkazi wanga Li Ping anachoka ku nyumba tinayambana koma sanatani sanabwereso siku oyamba tikayamba namanyanyala amandichokera koma ulendo uno akuoneka ngati kuti walimba mtima sakufunanso kubwera. Zimenezo zomachita yankhula pachani pa TV anthu kumatani kumamuonerera nkuzapezeka kuti mmene amapangira akamayankhula atanyamula chithunzi cha Li Ping kuti ayi chonde mzibwerera amayankhula kuseka pena umasekerera kumaoneka ngati kuti sizikumukhudza. Ndi mina facha mmene amachitira anapatsano chidwi kwambiri apolisi ananena kuti no munthu timfufuze kwambiri. Anabwereranso ku nyumba kwa Li Ping kuja anapanga notice kuti mnyumba mmanunkha chifungo cha ma chemicals kwambiri. Ndi ananena kuti no china chake sichili right nkumpanikisa asukuyamba kulimbana naye. Apolisi nkutenga search warrant kuti akachita search nyumbamo. Anachita search nyumba mucha samapeza kalikonse poyamba. Kenako mugaraja muchani anayamba kupeza katundu wake passport handbag iwachaso kudabula. Ndi munthu ngati wachoka zinthu zake zili nyumba mu bwanji kaifa chani wina anaona chani Ernie yomwe munali phulusa la mkazi wake licha linali lili konkobe kuchipinda kwake amasunga ngakhala anali ndi mkazi wina amasunga be phulusa la mkazi wake oyamba anangogwedeza kupeza kuti munali phulusa koma chinagwedera ngati mwa muli china chake. Ndi apolisi anatsegula kuyang'ana nkati anapeza kuti muphulusa la mkazi wake wakale anabisamo phone ya Li Ping. Mbamene amanena kuti munthu woti anachoka phone yake mwaibisiranji muphulusa la mkazi wanu mbamene anamanga kumtenga. Apolisi kwamba kumfufuza anapeza CCTV ya zomwe amapanga masiku otsatira pamene popo. Ndi CCTV inamuonesa atapita mu shop anakagula dzima chemicals zigubu masiku angapo ndithu kumayenda maulendo lero mawa kukagula zigubu za ma chemicals. Anatenga zimagubu zija nkumapita nadzo ku nyumba. Ndi fungo lomwe apolisi amalimva ku nyumba lija ndi amadapoti zigubu zonsezi zomwe amagulazi zinalizi kuti afuna kutani nazo. Kenako nemba wina nkuzanira kuti ineyo ndinamuona Klaus atanyamula chiwili bini chachikulu cha plastic chichi amakanika kuyenda nacho akuchiguguruza amalowerapo. Kenako tinamuona akuthira madzi kugwitsa ntchito chi hose pipe akuthira madzi mu chi drain china chake analo zoti anali pa chi drain yapo. Apolisi ukayang'ana mu drain muja mumangooneka thope koma anaona muti zinthu tinatake atayang'anisisa muoneka ngati mano. Ndi anatani anatenga mano aja analipo mano 8 atayeza mano aja anapeza kuti anali mano a Li Ping. Mano aja mano ena fake anakayikisa aja plus mano ene awiri chifukwa chonena kuti cha ma dental records eti maiko akunja amakhani ma dental records oti dzino la munthu amalidziwa amatha kulichira identify ili ndi dzino la uyu la apa. Ndi anachita identify mano acho kuti anali mano a Li Ping. Apolisi nkunitengesa Klaus kumfunsa kuti chenchen chachitika ndi chani ma chemicals makagulawo ndi zichani chinthu maduduluza chibini choncha chani. Basi wakunena kuti yayi Li Ping anafa koma saati kumanena kuti koma sindinamuphe tinali kukangana. Mene anapeza yani mene anapeza email kaya inali message yomwe amalemba kwa chibwezi chake da. Ndi atapeza Li Ping anapsha mtima kwambiri nkwambonera kuti basi banja latha koma nditenga hafu ya chuma ati ndi anayamba kukangana ati Li Ping anammenya iye nkunkankha Li Ping kugwa koma ati anagwa uyo kugwa komweko sanadzukenso anafera pompo ati anayesa kumudzutsa anayesa kutani anapeza kuti wafa.
ndanamfunsa kuti bwanji sunayimbe foni ku polisi kapena ambulance. Ndi Klaus ananena kuti panalibe chifukwa munthu oti wafa kale ulo ndimve ku polisi sizikanasintha kena kalikonse sikuti akanauka. Ndanamfunsa kuti kena kuona tani. Ndi kuyamba makanika kufotokoza. Ndi pamene chilungamo chinatuluka kunena kuti anamuyika mchipini mucha nkuthira dzimakemikodzo mu thupi lakelo masiku 3 thupiro lili dzimakemiko kumapita ukagula dzina ngumazathiramo ukagula dzina mazathiramo. Ndi apolisi kuti amvetsetse kuti chachitika nchani anapanga experiment yake. Anatenga nkhumba ziwiri anazika mdzimabaketi dzimigolo ziwiri zosiyana nkuthira dzimakemiko zomwezo iye amathirazo. Mgolo umodzi amakhanga takutakasa wina wanango usiya kwa masiku 3 mgolo wina umatakasa muli nkhumba yatunthu. Anapeza kuti nkhumba ija mpakana inakhanga tikusanduka phala kusungunuka ndi dzimakemiko zimenezozo. Mafupa ena anatsala ndi anakhulupirira kuti iye ndi mafupa wanaatenga kulipo kumene anakataya sanapezeke, koma thupi lina lonse analisungunula kukhala ngati phala limene ndi chomwe ankaduduluza chija nkukathira mu drain nkumathira hose pipe kuti dzirani dzipite. Pamene anapezapo manu amene anatsala manu andani manu a Li Ping anatsala pamenepo. Zonsezo anavomera sanakane koma ananena kuti yayi koma sindinamuphe anafa yekha. Ndi apolisi anapeza kuti panalibe umboni sakudziwa kuti anamupha kapena sanamuphe, koma nkhani ndiyo kuti zomwe anapangazo zinali zoopsa kwambiri. Anapeza message after imfa ya Li Ping ndipo dzimakemiko zimenezozo zomwe amakagula zomwe anamuthiramo Li Ping amagwiritsa ntchito bank card ya Li Ping imene kukagula dzimakemiko zoti amuthire amusungunulire iye. Komanso daucha chibwezi chicha chinalandira message afterwards kunena kuti basi ndinali ndi vuto ku nyumbako lonena kuti ndimakanika kuti ndikhazikike nawe, vuto lolatha, vuto ndalichotsa, ukhoza kubwera tikhoza makhalira limodzi ngati banja. Zonse zoti analibiretu nazo ntchito, moyo wa Li Ping analibiretu nawo ntchito. Ndi Klaus anapangidwa sentence to life in prison. Ku Australia kulibe death sentence. Ndi chilango chachikulu chomwe amapereka ndi life in prison. Ndi wakhala akuchonderera nthawi yonseyi kunena kuti ayi ndituluseni chifukwa panopo wakalamba ali ndi zaka 80 akuti ayi thupi langa thanzi langa silili bwino yecha zambirimbiri kuti antulutse koma akumukanira akadali ku prison mpaka napano. Imeneyo ndi nkhani ya Li Ping Cao ndi Klaus Andreas. Zikomo kwambiri.